Dosbarth sy'n sicr wedi dynnu'r dorf yma yn y brif eisteddle ar y brynhawn ddi Mawrth. Mae'r eisteddle yn orlawn, mae gyferbyn yn llawn, a'r holl ffordd o gwmpas y cylch. Pob un yn falch iawn o weld golygfa gosgeiddig fel y Cyfrwy Untu o'i blaenau nhw. Yr hosglymau yn ei lle. A hyd yn oed y genhedlaeth ifanc yn dod a dangos diddordeb yn y gamp arbennig yma. Maen nhw yn ifanc iawn me heddi. Odyn, maen nhw. Mae'n hyfryd gweld nhw, yn dweud. Ar y teg. A'r cydweithio wedyn ni yn dyfe. Ie, gyda y person sy'n arwen ar y poni bach, mam falle. Ac yn edrych yn hollol gartrefol a chysurus. Odyn. Di arfer ysbon, dwe. Ac ni'n gweld y beirniad fyny. Miss Jane Pryor wedi wneud gwaith arbennig. Ac yn gwenu. Yn gwenu, yn llygadu pob un ac yn falch iawn o'i dewis. Byddai'n ni'n meddwl. Mae di plesio fi'n caru. A gwych gweld rhywun sy'n chymaint o brofiad gwahanol, cyfaith o brofiad yn y byd marchogaeth yn dod yma i feirniadu yr adran yma'r Cyfrwy Untu. Wedi marchogaeth ar hyd i hos, yn rasio, hela, dressage, mae'n dangos hefyd, ac yn hyfforddi y math arbennig yma o farchogaeth. A dyma ni gyfle i'r rhai ifanca sydd wedi serenu yn llythrenol, a wy'n credu bod rhain wedi toddi calonnau pawb yma yn yr eisteddle. Gwenu bant. Mae'n olygfa fendigedig yn dwi. Odi, mae na'r dyfodol fyna, dwe. Eiliad hyfryd iawn. Gobeithio fyddwn ni'n gweld y ddwy fach yn dod nôl dro ar ôl tro ar ôl tro. A dyna ni gobeithio, rowch cymeradwyau enfawr iddyn nhw. Felly dyma ni, llongyfarchiadau mawr iawn i Derw Lad yn eiddo i Ser y Clwn ac yn mynd ar hosglwm ar Garden Goch gyda'r arddangosfa osgeiddig ac yn fuddigol yng nghystadleuaeth y Cyfrwy Untu. Ac yn rhoi arddangosfa osgeiddig tu hwnt i ni yma yn y prifgyrch. Yes, ladies and gentlemen, please do give them a round of applause as they do a final lap of honour here at the Royal Welsh Show, led by the women for Sarah Crew and Derw Lad. They certainly do make the art of riding side saddle look so easy, and the most important of words make it look very, very elegant. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich gwaith. Thank you all very much for all your Welsh show. A dyma fi yn y prif gylch ar gyfer rhywbeth ychydig yn wahanol nawr, sef y Cyfrwy Untu, the side saddle. And I'm here with Moya, the winner. Tell me how it feels. It's really cool. Really cool. Yeah. And have you competed in these classes before here? No, so this is our first time at the Royal Welsh. First time competing at the Royal Welsh and you're taking home the red rosette. There's not many people that can say that. Well, your horse looked like he enjoyed it phenomenally in front of the grandstand there. Huge good luck for the rest of the week. A diolch yn fawr iawn I chi. So we're in Humphreys, the chartered surveyors in Carmarthen, as well as the well-known and established firm specialising in agricultural surveying in South and West Wales.